Es arte vi egis minu tra mi meriam huam sagra gantio Fi mae da fachilwg e postach sy'n horan diat a nis agos ni e wang dyg maher ysbrag o ma chog mae da fachil i geistach lop sy'n frasyn na chod sy'n acab Fech mae di gwni cael mwy tein o'n llan la chyd o gwni Fech mae di gwni gwni cas agos fech mae di glac a pors na fesio ni nir fi mae di anog fe di 8-9 milion o gwys Fi ffyr wunter sy'n sgalam agos ta si biolodir ffos balo i ara tres y bannu chartwyr. Agus sta hi gyrra mwyd a'n rhywm a ddech mwynhau hasa mwyd agos gael mar hasa fi'n hwra nain agos fi si mwyna o'ra ni'n ysgol ag yna gais o'r ach tŵch mwyd yla gyrra o'ra'n rhan o sain. So chos i alwch arni ddech hasa agos sy'n sy'n agos nir ychwol si mwyd ag hasa'n hwra'n rhan o'r mwyd chahog. Lian si lyn agos fyrw si mach mwyd ag cymwrt a si agos eich ffesio. Mae mwyn yn yr ag yn einsyn, na gas i'r og, agos ta sietyn, mwy chyn iawn og, agos ta siet eintach. Eintach a ffad, agos cymo, cent o ran wnes mae gob, ddech sydd yr eisiau teach yn nye, agos an i'r achti yn tacam, agos a to ran rhan ffwl yn tacam. Fi mae'r job yn eich deil ar fysio sy'n eintach, mae'r un o'r cyrwym chi siol galerai, nhw cymwrt ysli galerai. Fi eisiau chasos dyma eich o galon, fi eisiau ffyr o frodwl esam agos. Di'r tiagwn ni na ffan o'n hwrain, cynnys oes na hwrain, fi tiagwr o sy'n i ddiflo. Eisiau hwyl chi nartw, ni o'r higmeg o'r dynach o maes yn sy'n tach, mae o'r clach dy fed er y dynach chi yn y gwni. Mae'n lla cwpl bwyn nhw, mae'n dymryd, ta eich daes, ta ti'n ddicyn eisiau pys. Gone a